Sera konosí ku Lisa. Lisa ta pensativo, e ta en buska di un bon tablet i mester di yudansa pa skohe un bon. Lisa ta skuchando dos mucha hòmber ta papiando. Over di kiko nan ta papiando, eh? Nan ta papiando tokante e tabletnan nobo ku nan a kaba di risibí. E e, anto nan dos a traha den un computer store. Lisa ta bai pidi nan yudansa. E afsprak pa bishita e computer store ta traha. Yes! E momento a yega pa Lisa haña un splikashon. Lisa komprendé ku skohiendo e mihor tablet no ta un trabou fásil. E mester un tablet ku ta kumpli ku e siguiente eksigensianan aki. Unu, e mester tin un bon display. Dos, bateria mester dura hopi. Tres, liher pa usa. Kuater, mester suport un keyboard. E manager a mustra Lisa dies model di tablet. Unu, Apple iPad Pro 11, dos, Apple iPad Pro 12.9, tres, iPad 10.2, kuater, iPad Air, sinku, iPad Mini, seis, Samsung Galaxy Tab S6, shete, iPad Pro 10.5, ocho, Samsung Galaxy Tab S6 Lite. Nuebe, Microsoft Surface Pro y finalmente dies, Samsung Galaxy Tab S kuater. Wow! Kada un dje tabletnan ei ta mustra hopi bon. Nice one, bro! A yega e momento pa Lisa tuma su desishon. Ta cual lo escoge anto? Mientras cu Lisa ta haciendo su tramitenan, laga mi duna boso un splicacion detaya di cada tablet cu Lisa a wak. Bo mes por saca afo cual lo cumbini abo. Kico ta kico, amigonan? Bo sta ripara cua ta e tablet cu Lisa scoge? Lisa scoge e Microsoft Surface Pro. Abo tambe ta buscando e mihor tablet cu bo por cumpra awor aki? Well, si ta asina ei, bo ta na e adres corecto. Nos lo considera awe e dies top tabletsnan cu bo por cumpra. Buscando e mihor tablet manera bo sa mira a pasa cu Lisa ta un trabou un poco complica. E motibu ta cu bo ta busca algo pa reemplasa bo laptop cu ta un machine powerful pero cu ta mucho dificil pa cana bay bin cune. No obstante, bo kier mantene e mesun power ora bo ta move cu un tablet. Pues, e tablet mester por support un keyboard, e mester tin un bon display, su bateria of course mester por dura, e mester ta fast tambe. Laga nos considera cada un dje campeonnan aki brevemente. Number un, iPad Pro 11. Esaki ta e mihor tablet cu bo por cumpra mesora awe. E ta pisa 468 gram, su screen ta 11 inch y su operating system ta iPad OS. E tin un bon resolucion di 2388 pa 1668 pixels. Su storage ta obtenibel sea na 64 gigabyte, 256, 512 gigabyte of 1 terabyte. E no ta bini cu un micro SD slot. Kico di su camera awor? Well, esun patras ta 12 MP, anto e camera dilanti ta 7 megapixel. Tene cuenta cu su keyboard y pencil ta extranan cu no ta barata. E tablet aki su prijs riba Amazon ta 849 dollar cu 99 cent. Pues, e ta un tablet caro, pero e ta e tablet di mas powerful cu Apple ta ofrece. Ora bo traha cune bo por sinti e gevoel cu ta cu un laptop bo ta traha cune. E pencil ta pega magneticamente na su frame, mientras cu e tablet aki tin masha bon speaker mes. E ta un nechi tablet por cierto, pero e tin algun setbacknan cu bo mester tene cuenta cune. iPadOS ta mihor cu e versionnan mas prome di Apple su softwarenan di tablet pa loke ta trata multitasking y haci varios trabou pareu manera bo por haci riba un laptop. Pero e iPadOS ta leu for di ta perfecto. Otro cos cu ta un challenge pa loke ta trata su mobilidad ta cu e no tin headphone jack. Esei si ta un poko jammer. Pues, bo mester kòrda òf keda kòrda ku e tablet aki no ta remplasá un laptop kompletamente. Number dos, iPad Pro 12.9. Esaki ta e mihor tablet grandi ku tin awor aki. E ta pisa 632 gram, su screen ta 12.9 inch i su operating system ta iPad OS. E resolushon di su screen ta 2048 pa 2732 pixels. Su storage ta obtenibel sea na 64, 256, 512 gigabyte òf 1 terabyte. E no ta bin ku un micro SD slot. Awor, kiko di su kamera? Well, e kamera patras ta 12 MP, anto e kamera dilanti ta 7 MP. Esaki naturalmente ta mas karu, no? Na Amazon su preis ta 949 dòlars ku 99 sènt. E tablet aki tin un screen hopi grandi, e tin un processing power tremendo i e bida di bateria por ta un tiki mas mihor si. Un bia mas, tene kuenta ku e ta ekstremadamente karu i tòg e no ta muchu mas mihor ku e iPad Pro 11 ku nos a kaba di konsiderá awor. Pero loke ta hasié un bon tablet ta su processing power i un screen masivo. Tambe bo por us'é ku un Pencil Plus i un keyboard. Pues, e ta un tablet ku bo por konsiderá si bo tin plaka pa kima. Number tres, iPad 10.2. Esaki ta e mihor tablet pa e usuario averahe. E tablet aki ta pisa 483 gram i su OS tambe ta iPad OS. Mientras, e tin un screen di 10.2 inch i e resolushon di e screen ta 1620 pa 2660 pixels. Su RAM ta 3 gigabyte i su storage ta bin ku sea 32 òf 128 gigabyte. E no tin un micro SD slot. Su bateria ta dura te ku 10 ora. E kamera patras ta 8 MP i esun dilanti ta 1.2 MP. Preisnan riba Amazon ta varia masha pisá mes, entre 279 dòler pa 540 dòler. E tin un screen mas grandi ku e modelnan mas promé miéntras ku e ta traha ku smart keyboard i un pencil. E no ta e tablet di mas powerful ku tin na benta, pero e ta bal su preis si. Bo a tuma nota ku su battery life ta hopi bon? Pues, pa e usuario averahe e ta un bon tablet. 4, iPad Air. E ta pisa 456 gram i ta traha ku iPad OS i su size di screen ta 10.5 inch. E resolushon dje screen ta 1668 pa 2224 pixels. Pa loke ta trata su storage, e ta obtenibel sea na 64 gigabyte òf 256 gigabyte. E no ta bin ku un micro SD slot, anto su kamera patras ta 8 MP, anto e kamera dilanti ta 7 MP. Awor kiko di su preis? E preis ta 469 dòler ku 99 sènt na Amazon. E ta kompatibel ku Apple su Smart Keyboard, anto e tin dos speaker en bes di kuater. Pero tur hende sigur lo ta kontentu ku su A12 chipset, ku ta e chip di Apple ku a wòrdu koroná komo e chip di mas liher produsí pa un smartphone. 5, iPad Mini. Esaki ta e mihor i e úniko tablet chikitu den nos lista di djes mihor tabletnan. E ta pisa 304 gram i su screen ta 7.9 inch, miéntras ku su resolushon ta 1536 pa 2048 pixels. E tambe ta drai ku un A12 Bionic CPU, anto pa loke ta trata su storage, esaki ta disponibel sea ku un 64 gigabyte òf 256 gigabyte. E tablet aki tampoko ta bin ku un micro SD slot. E kamera patras ta 8 MP i esun dilanti ta 7 MP. E preis riba Amazon ta 384 dòler ku 99 sènt. Su size ta perfekto pa move kuné i sorpresivamente e tin algun spesifikashon fuerte. Su diseño ta un tiki outdated, pero e ta ofresé bastante power apesar di su tamaño chikitu. Number seis awor. Esaki ta Samsung Galaxy Tab S6. Esaki ta un Android tablet i e ta e mihor Android tablet ku bo por kumpra awendia. E ta pisa 420 gram i su operating system ta un Android 9. Su screen ta 10.5 inch i e resolushon ta 1600 pa 2560 pixels. Anto su CPU ta un Snapdragon 855, mientras ku su storage ta disponibel sea ku 128 GB òf 256 GB. Esaki sí ta bini ku un micro SD slot. E kamera patras ta 13 MP plus 5 MP, anto e kamera dilanti ta 8 MP. Su prijs riba Amazon ta 574 dòler ku 99 sènt. Su display ta masha bunita mes. No obstante, e no tin un headphone jack. E Samsung Galaxy Tab S6 aki ta e mihor Android tablet ku tin awor aki pasobra e tin tur kosnan ku bo por spera di un tablet di primario. Si bo a nota bon, mi a referí na e kamera patras ku ta 13 MP plus 5 MP. Esei ta nifiká ku e tin dos kamera patras, loke ta algu impreshonante pa un tablet. E ta bin ku un S Pen stylus pa hasi notanan i sketchnan kuné, pero e smart keyboard bo tin ku kumpra apart. Pero e úniko problema dje tablet aki ta e falta di un headphone jack. For de rest, e ta e mihor tablet ku tin awendia. Number shete, iPad Pro 10.5. E tablet aki ta pisa 469 gram i su screen ta 10.5 inch. E resolushon dje screen ta 1668 pa 2224 pixel. E tin un RAM di 4 gigabyte i su storage ta disponibel sea na 64, 256 gigabyte òf 512 gigabyte. E no ta bin ku un micro SD slot. Su kamera patras ta 12 MP i esun dilanti ta 7 MP. Amazon tine pa 439 dòler ku 99 sènt. Esaki ta un tablet ku bon speakers. E ta un bon tablet si bo kier us'é manera un laptop ora bo ta pega su keyboard aserka. E ta un tablet pa e profeshonalnan. Numero ocho, Esaki ta e Samsung Galaxy Tab S6 Lite. Esaki ta mas barata pero tòg hopi bon. E ta pisa 476 gram i ta drai ku un Android 10 komo operating system. Su grandura di screen ta 10.4 inch, e resolushon ta 1200 pa 2000 pixel. Su storage ta sea 64 gigabyte òf 128 gigabyte, anto e sí ta bini ku un micro SD slot. E kamera patras ta un 8 MP i esun dilanti ta 5 MP. E preis riba Amazon ta 349 dòler ku 99 sènt. E tin un diseño robusto i ta bin ku un stylus pen. Awor pa tene su preis abou, Samsung no a inkluí e chipset A12 aden ni e mihor kamera ku tin. Esaki sigur a hasié mas affordable. Si bo ta spera pa un Android tablet hasi loke bo ke p'e hasi, anto bo tin ku wak e den e produktonan di Samsung. Pasobra nan ta e mihornan ku tin riba e merkado awendia. Number nuebe, Number nuebe ta Microsoft Surface Pro. Esaki ta un Windows tablet ku sí por remplasá bo Windows laptop. E ta pisa mas ku tur e sobranan den nos lista di djes tabletnan. Su peso ta 768 gram i su OS naturalmente ta Windows 10 Pro. E tin un screen tremendo di 12.3 inch ku un resolushon di 1824 pa 2736 pixels. Su CPU ta un Intel Core M3, i5 òf i7, miéntras ku bo por kumpr'é sea ku 4 gigabyte, 8 gigabyte òf 16 gigabyte di RAM. Anto, pa loke ta su storage, bo por hañ'é ku sea 128, 256 òf 512 gigabyte òf 1 terabyte. E tambe ta bini ku un micro SD slot, mientras su bateria por dura te ku 13.5 oranan di video playback. E kamera patras ta 8 MP i esun dilanti ta 5 MP. Su prijs ta laba banda di 700 dòler riba Amazon. E Core i7 ta esun mas powerful. Aunke ku tin un debate ku si un tablet realmente por reemplasa un laptop, mester bisa ku e laptop aki ta e mihor ku por laga esaki sosode. E ta hasi un bon trabou sigur ku e vershon full blown di Windows i e no ta barata. Esaki ta e mihor Windows laptop ku bo por haña awe i e ta mi tablet faborito por sierto. E ta un tablet ku Lisa a skohe debí ku Lisa tin un Windows 10 laptop kaba. I finalmente, number 10, esei ta un Samsung Galaxy Tab S4. Esaki ta un tablet un tiki mas bieu pa esnan ku no ke un tablet di Apple. E ta pisa 482 gram i ta drai ku Android 8.1 OS. E midi dje screen ta 10.5 inch, anto su resolushon ta 1600 pa 2560 pixel. Su CPU ta un Snapdragon 835 e tin 4 gigabyte di RAM. Su storage ta bini sea na 64 gigabyte òf 256 gigabyte. Anto e tambe ta bini ku un micro SD slot. E kamera patras ta 13 MP, anto esun dilanti ta 8 megapixel. Su prijs ta 459 dòler riba Amazon. E tablet aki ta bin ku un S Pen stylus den su kaha. Bateria ta dura bon tambe. E tablet aki ta usa e desktop DeX interface. Kiko esaki ta? Wèl, e DeX software riba e tablet aki ta laga bo konektá ku un screen, sea un monitor òf un televishon, usando un kabel, hasiendo posibel ku bo por mira imágennan den un formato mas grandi ora por ehèmpel bo tin un presentashon. E no ta e tablet di mas sofistiká, pero e ta bon pa su preis sí. Doshonnan, asina ki nos a konsiderá e djes mihor tabletnan ku tin riba merkado awe ku bo por kumpra i keda satisfecho ku nan performance. Si bo ke un kos bon, bo mester saka sèn p'e si, ta bèrdat òf nò? Mi ta spera ku bosnan a haña un idea kiko tin na tablet eifor ku ta bale la pena pa kumpra si bo tin e sèn p'e. Asina ke nos yega na e final di nos edishon 28 pa awe. Kiko Computers Vibe tin wardá pa boso pa e siguiente edishon? Wèl, si bo ke sa esei, primi e botonnan di subscribe i notification si bo no hasi esei ainda. Pasobra otro siman tin algu special. Anto laga nos bisa, te despues. Ayo!